معكم طلعة دروك l'escalade. L'escalade, ça fait partie de l'un des meilleurs sports. قبل le cyclisme. La natation, كاين l'escalade. C'est un sport complet. L'escalade. La vue formidable. Voilà. Bismarck.